Kwai Champawar, Doigoria, Kamini, Koroksa, Mukhungjuk, Rwngswrwng tongnai class 3 o Rumisha Debbarma bo naithok sungsarno yakari klang thangka tini bini ma bo jefuru Rumisha ni forinani jorao no bini ma yakung yakmaya wngwi thangka afuro ni simung Rumisha bini ma no nayo bin baba samongo khlaina thangka bini ma no mai naiye tukuriwoi musuriwoi mai mui songchariwoi bebak samong khlai Rumisha bini ma no nai tongmani salcha bo belai khei hamya bemar manjagai bo tini sungsarno yakarwi thangna nangkha bini naithok sungsar yakar thangmani jora hingke 6th September 2025 ni salo belai khairungma singja bo class 3 o Rwngswrwngwi tongo haike norok bo nai nai di bono kwbangma lukurok no chubaka hai bono mwthangwi narak manliya ni bagwi bo o sungsarno yakari klang thangka bini baba no bo aswk no sai kwlangfung ma no khamga nai tondi hinui bo bini ma no belai khe kok gjarka mai sadi mai rokta sadi hinui mai chai rokta tongdi hinui belai saka bini ma no ta wana di rok ni saka bo Guwahati tongtu tino bo jefru Guwahati ni Tripura o phaisa koitrop ngaino bohok sajagwi kafrawi thwi thangka o sungsar naithok sungsarno yakari thangka Rumisha Debbarma haike nai tongni chini bangpli ni bisingtwi norok no jeng update diwi tongnai bini nok nukhungni update no twi haike jotono hambai video no choyaksak nai tongdi tei bono chubalai di belai khairokma sincha bo koroksa Rwngswrwngwi tongo binma bo sak hamyangwi tongo bo to naithok sungsarno yakari thangka tabo binma songni thinang bahayngno tabo jeng saimiyako aboni bagui norok video no puilai chung paithak jora nai tongdi jotono hambai tabo phaidi nailainai chini mangpli ni bisingtwi Bono ni mo bai kudu na bagoy. Mo.